Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aijja onorar muúntu kessú hotá loiyóre házir óiyi, ferecanir hotá. Beggúne handi fúniyo. Age Allar cúkuriya, baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijjar tarík óiye de 8 tarík, 5 mac, 2025. Ar video gán faille fottí ekzone share goriba, mone hoile eri, mone no hoile no. Toggui online ot tákile bála. Onorattú zodi share goitto mone no ho, fúinto mone no ho, mone hoile dorhar hoile share no goijjo. Hono zorurot nai. Añára iín video iín besi di. Añára thiañ hamaibálla boiccí di. Hotá buzí faijjó né bái? Ki añárattú thiañ hama foredde. Añárattú ar kessú gora foredde no. Añára yíanolla gorídde, onorattú zodi fúinto mone hoile fúniba, ar fúinto mone no hoile no fúniba. Share no goriba mone hoile. Zodi ador muhábbot lagedde zodi óile, onora fottí ek báiyaindóre fúnai dibálla kucíc goriba. Kiyá? Onorar uzu saiyóre añára video ógare banai di. Aijja añára foila cúrut hoiyí de thiañlla boiccí de yían no, thiañ hamaibálla boiccí de yían no. Hodún báiyainde endilla tháar óibo, yíanottún hoó giyé de maf gorí diyo. Te cúkuriya, eddúr no zai. Yíantu ekkán fotó dúrer, Moge biya goredde, uggúa Mogor uggúa bosi dóñr fua, Mongdur uggúa maiyafua. Tóile bosi dóñr musolmanor fuainde beci cúndor gorí, ijjot goríyore, eétaram goríyore biya cádi goradde yían dahá zar. Tóile iín musolmanor fuain ziíne niki endilla gorí kúci zahér goríyore tarár sairó dhákottú tíyaiyóre fotó ógaira mariyóre fúlor thóp loiyóre social media ma ekkán fotó duñrer. E manúic ín óiye de Bosi Dóñr hárir Sabbi Dóñr, Sabbi Dóñr hoilé Sabbi Dóñr ma tin fara, Mrappa Ruwa, Thonci Ruwa, tóile Abdul Azir Ruwa. Endilla hoiyóre Moge dhake, ek name foriso. Hotá no buzó? Mrappa Ruwa ziyán niki hoór, yíanor fuain zaiyóre cúndor gorí taráre biya cádi gorár, Mog fara zaiyóre óibo. Ítarare, ítarar zimmarore, ítarar thiañrore, musolmanor thiañrore, uitará zena gorí abiya gataibolla, zena gorí duniyar ikká dikká añçibolla, meçiye tottoraibolla, endilla surot ókkol musolmanor fuainde gorí diyé. Tará faredde uánolla, tarár iín hókalali thiañ no óibo de tolla, tará hoi fare de tolla, endilla zagar mazé hóros goijjé dibo. Bála ham ma ono hóros no goré, Mogolla hóros goijjé, ítara iín hárami thiañ de tolla. Zun niki eçe thiañ ola kúalar beggúnor nam geram ódode zani, foroborti nam geram ódode zodi lagile, onoráttu lagile onoráre aññí di faijjum. Aññí ziín niki ene Ruáingga hotár mazé Hárang Hali farar fuain ziín niki Mogor fúañti tíyaiyóre onorá endilla gorí tíyaiyó, ar fotógan viral goijjó social mediat. No faillám, no hoói. Decóitta fuain hísafe óito fare cóñço báiyain, óito fare fuaijja báiyain, dhoóñr honó ezzonóttu no óiba. Kiyá boici? Toi yíanolla, toi onorá ziín niki gorór goijjó, iín ar Ruáingga koumor hálotoré onorá zodi firi soódde zodi óile, Onorár gán onorá buzí faribá ki golti goijjó náki sóiyi goijjó. Aññí acá gorí ekkán yián eddúrot. Onorá yián nizoré nize báfi, becá-becí maincé onorálla zaga bozaga mazé lekér, ar zaga bozaga mazé rifot ókkol tulér. Kiyólla? Atikká hamot e Sabbir Dhonguain yiánor mazé ekkán dag no accíl onlainot. No mosóitor féñza, no farailla féñza, no elakai féñza, no guaingor féñza. E tinnán sairgán mamla iín e Sabbir Dhonguainor mazé no accíl. Aramiyot accíl. Atikká zehón Sabbir Dhonguaingottú abar endilla ekkán hórkot ekkán neillé, áte holome ezza bíçe endilla gorí óigiyé goi. Añára ziyán niki buk baijjé hoóilam, yián añárár mukór mazé sái foijjé bane. Añára yó onorár uzu saiyóre, onorár uzu bol goríyóre, endilla gorí añára social mediar mazé bak kaijjílam. Kiyá Ruáingga báiyain hísabe fara endilla sóiyir uore asé de tolla. Dec endilla, guaing endilla sóiyir uore asé de tolla. Tóile ehón onorá ki goijjó? Ze guaingor mazé dag no accíl, e guaingor mazé hala dag banaiyó, kissú kissú gura fuain di. Obuza fuain. Éçe ude duwá manúic buzé de éçe bútore. Duwá manúic buzé de éçe bútore, argún soño boiyocor soño fuain. Tóile ziín niki asé, íine ódode e Mogor átor mazé ziyól háitte de endilla fuain. Tarforó éçe sáat diyé diya. Zak, yián endilla ók, endilla óile yó, muúntu mor aindar mazé onorá éntu zodi basiyóre, basi faródde zodi óile, onorár kualor mazé gíla ful fuçíbo. Añára eéngorí ofarik fokké, añára eéngorí baade, añára endilla gorí baissí. Eén hoiyóre, onorá zodi endilla zodi basi aái faródde zodi óile, incállah onorár kualor mazé gíla ful fuçíbo. Ar zodi no basi no farór, no basór, icca gorí, gourob goríyóre, gar bol dahái, íñca gorí, fohór goríyóre, zodi no basór, éntu zodi alok noór, eén hoilé, tóile yían onorár bebostá onorá. Honódin ó báiyain, aññí onoráre ekkán ucíyar gorí didde, honó hálotot Mokkódin Arkanor zobinor mazé holla tulí hotá yó hoi no faribó. Ar Arkanor zobinor mazé Moge ziín goittó saár, gorér, iín goríyo no faribó. Mogor honó hókumot iín no solibó. Mogor holla tulí hotá hoówa iín ó no solibó. Añáráttu zaga ókkol ziín niki Moge séin goijjé, iín Mogottu hone hoddúr zaga séin goijjé, har zaga séin goijjé, iín dilor bútore gañti gañti rakón zoruri. Zargínte ódor louthái firi aiyóre loi fare fán. Hotá buzí faijjó né? Tó báiyain, iín aziya endilla noó, iín tammáingor mazé asé de, Ruáingga koume hámaka Arkanor zobinor mazé musúlmani kanun salaibó, solibó yó. Guragara báiyainde no buzíle yó, e hotáginore monot rakíba, mogor aziya aññí tuáñráre siní bóli, tuáñráre eéngorí norom goríyoré buzáiyoré hoóidde noó. Ar tuáñráre dhoráiyoré buzáiyoré hoóidde noó. Tuáñra zodi honó ekkán mosibotot foijjó hoilé, ódode añár dillán hañdibó de. Kiyá aññí yó Ruáingga fua asíl. Tuáñra zodi honó ekkán kúcit asó hoilé, añáttu kúci lagibó de. Tuáñra honó ekkán majority faiyó hoilé, yíanor mazé añáttu kúci lagibó de. Tuáñra zodi ar zonor gulamit, ar zonor tole ói tákor hoilé, yíanor mazé añáttu ferecani lagibó de, Ruáingga koum hísabe. Yíanolla bóli tuáñráre ekkán fúañijja báiyain hísabe, gura báiyain hísabe, tuáñráre yían aññí nosíyot hísabe, nosíyot hísabe goríyoré Aññí tuáñráre yián ekkán aziyar bidiyur mazé hotá hoóidir, onorá Allar waste faille e hotáganor mazé acá de ummot rakíyore, honíkiyore bodguman gorí no, honíkiyore íñsa goríyore no. Aziya añáttu bol asé bóli hoóidde no, aññí beggúnottúnare niroc, aññí nizoré nize hoóidde. Online. Añáre beggúnottúnare barík banaibó de óibo hon no? Allah. Añáre ze Allaye banaiyé, añár hána, lona, añár mosibot, añár aram biyaram, añár sompunno zorurotor zimma Allah loi félaiye. Hotá buzí faijjó né báiya? Onorá añára zeduggúne kucíc mehénnot goijjúm, goijjúm, aññí tuáñre duk dibálla, tuñí añáre duk dibálla nofaribá, nofariyúm. Duk cúk Allar torfóttu aór, bála de bura, beggún Allar torfóttu aór. Aññí acá gorí añárar e bidiyogánor mazé ze báiyainunore aññí daháiyi, e báiyainunore aññí bicí házur goríyore nosiyot gorí hoóir, mogor onorá zodi Mogor fúañti sáat diyóre endilla gorí zindigani gorí faijjúm, yían zodi dilot ainno de zodi óile, onorá bicí durot tolar mazé gollotot tákiba, ar gollotot zaiba goi. Hotá buzí faijjó né? Ar yían fúniyóre honó mikkáttu download gorí aide zehón lain nái, online zehón nái, honó mikkáttu zodi onorá kucíc gorí zodi fúni fara ódde zodi óile, tóile onorá e hotáginottún kessú dilor mazé loiyóre, onorá nizoré nize fíri ai farodde zodi óile, onorálla behétor óibo. Ar zodi onorá zodi fíri ai nofarodde zodi óile, íte ki gorí faribó? Endilla zodi aiyódde zodi óile, onorár gín onorá buzí faribá, ar onorár hálot hondilla óibo de. Ín Allar torfóttu ói zaibou de. Hondilla hálot óibo de, hondilla noóibo de, yían uorór Allah zane. Acá gorí beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yían Allah beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like,